Tere, tere, head spordisõbrad! Kätte on jõudnud Eesti võrkpallimeistrivõistluste poolfinaalseeriates selline seis, et põhiturniiri võitja Tallinna Tehnikaülikool Selver on minemas kolmandat korda vastamisi Pärnu võrkpalliklubiga. Selver värskelt Balti liiga võitjaks tulnud, pallid lendavad mõnusalt, aga see näitabki, et tähtis mäng on algamas. Ja minu kõrval on kohe tulemas ka Andres Toobal, Selveri meeskonna peatreener. Kaks esimest mäng on võidetud, esimene mäng kodus kindlalt 3-0, teine ikkagi oluliselt vähem kindlalt võõrsil 3-1. Millised järeldused senisest seeriast on tehtud? Pärnu pani kindlasti juurde teises mängus ja me võib-olla ei olnud just kõige paremas minekus see hetk, et eks tegime omad korrektuurid trennides siin natukene ja eks ta rohkem ole juba selline mentaalne pool, et kui hästi siit ära saab mindud ja vastast murda, et eks see mängu algus annab nagu sellise hea pildi, et kindlasti meile oleks igati kasulik siin see täna ära lõpetada, saaks mõne päeva puhata ja uuesti alustada, et kui seda ei ole, siis hakkavad juba järjest mängud juba peale tulema. Enne mängu sinuga rääkisime ka, et Mark Saru täna Selveri puhul üks mängija, kelle osalemine ei ole kindel, haigus on kimmutanud. Kuidas otsus on siis, kas läheb algkoosseisus väljakule või mitte? Hetkel läheb jah, et nii hästi ta ennast tunneb, et vaatame, võib-olla liiga palju ei piina, aga kui ta tunneb ennast hästi, siis vast ei ole hullu, et jah, kaks trenni tal tegelikult jäi nagu vahele, et hoidsime ta tänaseks õhtuks. Pärnu meeskus, kui midagi huvitavat vaatas, Ivar Jõuekallas eelmises mängus tuli siis Allar keskülasemel algkoosseisus väljakule liberona ja sai väga korralikult hakkama. Tundub, et ka täna alustab just Jõuekallas, kuigi keskülla on nüüd tagasi. Millise mulje sulle jättis Jõuekallase mäng? Jaa, nende kogu, ütleme, serviliin sai hästi hakkama. Meie serv võib-olla ei olnud kõige, ütleme, siis teravam, aga selgelt nad said hästi kätte, nad said tunduvalt paremini kätte kui meie ja tänu sellele ka nad mängus väga hästi püsisid, et neil oli hea vastuvõtt ja sealt side mängija suutis neid päris hästi hoida rünnakul. Et eks täna proovime edasi suruda, kindlasti natuke tugevamini, aga kindlasti Jõuekallas näitas head sisu. Enne kui ma ära lasen, milline mulje on seni jäänud teisest poolfinaalseerias, kus võrkpalliklubi Pärnus oli väga lähedal 2-0 eduseisu haaramisel, andis mingi libemoel selle teise mängu ikkagi käest ja nüüd on hoopis Tartu Bigbank juba 2-1 peal. Vabandust, jah, 2-1 jah. 2-1 jah, et noh, sõike täpselt ongi, et nad on päris võrdsed, ühel hetkel natuke mentaalne pool võib-olla kukub ära, siis kipub sellistes seeriates raskeks minema, et noh. Ma ise eeldasin, et see esimene võit nüüd liiga nagu suurt tähendust ei anna, et küll see Tartu kosub sellest, seda nad on näidanud, küll võib-olla teine mäng väga napilt ja eks Võrul on kindlasti raske, aga üks mäng on siin ees, et nemad saavad minna nüüd peale kas kõik või mitte midagi ja Tartu peab hakkama hoidma seda kindlalt võitu, et viimasse mängu mitte minna, et see ka lihtne ei ole. Te olete selle aastal juba kahes finaalis Bigbankiga mänginud, kas tahaks kolmas kord veel mängida või eelistaksid Võrut? Ma arvan, ma ei ole kunagi mõtle liiga palju ette. Meil on endal siin tegemist, et sinna saada, et ma ei mõtle praegu, et mis seal teises liiga palju toimub. Õige vastus, edu tänaseks kolmandaks mängus. Aitäh! Ja nüüd siis Karl Lilles on tulnud ka meie juurde juba Pärnu meeskonna abitreener. No tule siia poole. Karl, millised mõtted on tänase mängu? Eelmises mängus näitasid ikkagi, et siin on kõik just kui võimalik, kui Selver natukene laseb jala sirgu ja ise suudate oma mängu hästi mängida. Ei, no me tuleme võitma. Siin pikka juttu ei ole, et 2-0 taga kaotada pole enam midagi. Nüüd on vaja täiega panna lihtsalt. Et kui meil eelmine mäng vastuvõtuliin oli väga paigas, et siis see kord tahaks, et see nagu kajastuks ka rünnakul. Et ei näinud seda, et heast vastuvõtust oleks nii kõrge protsendiga ära löönud, kui oleks tahtnud. Et see on kindlasti see koht, kus tahaks juurde panna. Aga ma arvan, et kõik on võimalik. Mis on täna Selveri puhul need kohad, mida te näete, kus teid murda on võimalik? Neil on teatud tugevused, näiteks temporündajad, ehk siis kogu see keskmine osa ja blokk. Kus sa näed aga, et neil kõige rohkem on sellist haavatavust? Ma ütleksin, et kui me oma serviga suudame need võimalikult võrgust nagu kaugele hoida ja et see side ei saa sinna keskele visata, et siis meil on päris head šansud juba. Kas see tähendab, et te peate serviga ka riskima, et Toomas Jasmiilt on tulnud täna sõnum ka? Muidugi. Mis edasi saab? Kui olenemata sellest, kuidas see tänane mäng läheb, kuidas Eesti meistrivõistlused lõpevad, sina oled ka võistkonna liige. Kas sina jätkad, kas Toomas Jasminil on mingi šans, et järgmine aasta on veel meeskonna juures või on juba selge, et tulevad uued tuuled? Ma ei oska sulle nii täpselt üldse kommenteerida, et ma natukene olen Tommiga seda arutanud, aga mingit nagu sellist 100%-list vastust ei ole ei mulle ka talle öelda. Vaatame päev korraga, et täna on mängupäev, katsame selle kõigepealt ette võtta.
ometi ma küsin sult ühe küsimuse veel, mis tänas mängut väga ei puuduta. Klubi otsib ka tegevjuhti, saadame tervitused Reio Tilgale, ma ei tea, kas ta täna on siin kohal või mitte. Kas sina ei ole järgmine Pärnu klubi tegevjuht? Ei ole, ma tahtsin sulle pakkuda. Aitäh sulle edu mänguks! Ja nüüd saadame sõna juba edasi kommentaatori laua taha, kus mind on aitamas välistööjõud, võib öelda, otse Pärnust kohale saabunud Martin Kukk. Ja tere õhtust ka minu poolt, head võrkpallisõbrad. Kohe-kohe siis algamas Eesti meistrivõistluste poolfinaali. Kolmas vaatus, 2-0 Selver TalTech seda juhtimas on. Täna siis kolmas mäng, kui täna Selver TalTech võidab. Tagavad nad koha finaalis. Pärnul selg vastu seina, tuleb riskida. Nagu Karl Lilles ütles, et täna on mängupäev, täna on pidupäev. Igal juhul ootame siit põnevat lahingut. Või mis sina, Karl, arvad? Jaa, põnevat lahingut võiks ju alati oodata. Kui sa küsid minu päris autot hinnangut, siis ma arvan, et Selver on täna jälle sama hea nagu tal esimeses mängus selles seerias. Ehk siis need vahekorrad on selgemad. Aga samas ma sügaval sisimas loomulikult loodan, et läheb mänguks ja tuleb taas põnev kohtumine, nii nagu see eelmine mäng tegelikult oli. Et alati kui mina mängule tulen, siis mul on küll ainult üks eesmärk, et saaks ilusat ja tasavägist võrkpalli vaadata. Ja enne mängu siis ka Toomas Jasminiga õues natuke jutustasin ja ütlesin ka talle, et sellist võitlust, mida Pärnu eelmine mäng näitas, ei olnud väga ammu Pärnu poolt näinud ja ta täielikult nõustus minuga, aga lihtsalt ütleme siis nii, et nende kahe võistkonna väike taseme vahe lööb siin keimi lõppudes välja ja ikkagi tugevam võtab tavaliselt nendes kohtades oma ära. Aga algkoosseisud on meile juba teada, mõne hetke pärast näeme, kas see kõik peab ka paika, mis enne treeneritega sai läbi räägitud, aga selge on see, et poolfinaalseeriat siis kolme võiduni peetakse ja kui nüüd peaks Tallinna Tehnikaülikooli meeskond täna ja Tallinna Tehnikaülikooli naiskond homme finaalikoha kindlustama, siis on juba paika pandud ka selline idee, et järgmisel reedel Tarafleksi peal siin Tallinna Tehnikaülikooli spordihoones need finaalseeriad siis nii naistel kui ka meestel alguse saaksid ja viib värske sõnum on see, et mõlemad on loetavasti ka tele-eetris, nii et naiste võrkpall ka üha rohkem jõuab tele-eetris, seda on rõõm näha. Siin Erko Varban ja Karel Põldemaa ehk siis tänase mängu kootunikud ja nüüd me olemegi valmis algkoosseisude juurde tulema ja esiteks Pärnu võrkpalliklubi ja esmalt kutsutakse väljakule number 1 võistkonna kapten, kes teab võib-olla oma viimast profihooaega tegev nurgaründaja Andrus Raadik. Seejärel number 4, täna siis taas diagonaalründaja rollis lätlane, aga omamoodi juba Eesti mees Tom Schwanz. Number 5 tepparündaja Kristo Joosep Peterson, number 6 nurgaründaja Toni Tammiksaar, siis võistkonna ukrainlase sidemängija Vitali Barhomenko, seejärel tepparündaja number 96 Jörgen Varamõisa ja liberona täna siis altkoosseisus on Ivori Õuekallas ja teise liberona valmis vajadusel sekkuma ei keegi muu kui Allar Keskülla. Nüüd aga saalis on läinud tuled kustu, sest kodumeeskond Tallinna Tehnikaülikool Selver ja nende algkoosseis siis täna on järgmine. Number 2, nagu ikka esimesena kutsutakse väljakule võistkonna prantsuse sidemängija Valentin Boulot. Boulot kõrval täna tutvustatakse siis number 3, temporündaja Mark Saru, tema jaoks üldse siis viimased mängud Eestis, uueks hooajaks siirdumas Prantsusmaa kõrgliigasse. Siis mees, keda tahaksime näha ühtpidi nii Eestis mängimas ja siin nautimas, aga teisalt tahaks ikkagi maailma ja Euroopa tipus veel näha, ehk võistkonna kapten number 9, temporündaja Andri Aganits. Siis number 13, diagonaalründaja Matthew Aubrey Austraaliast, seejärel number 19, Keit Puppart, nurgaründaja ja vahepealt jäi veel ütlemata number 11 võistkonna teine nurgaründaja Tristan Täht ja liberod, nii nagu ikka Tiste Täpp, Alari Saar ja Johan Vahter jagavad siis ilmselt ka täna taas mõnusalt mänguaeg oma vahel. Ja algkoosseisudes üllatusi ei ole. Pärnu poole pealt siis jah, liberona taaskord Ivori Õuekallas, sellepärast et nagu eelmises ülekandes pühapäeval sai ka räägitud, siis põhiliberal Allar Keskküllal olid rinnus mingisugused probleemid, valud, hingamisraskused, käis arstide juures ka, süda kontrolliti ära, kopsud kontrolliti ära, kõik oli korras. Öeldi, et võis olla tegemist ülekoormusega, mille peale Toomas Jasmin määratas mulle ja ütles, et minu trennides ei usu.
Aus ja vahva Toomas Jasmin. Ütlesin ära ka, et siin selles algkoosseisud graafikas oli see väikene viga sees, et Õuekallas tegelikult alustab, siis libero on ikkagi ise üksinda ja nagu öeldud, siis Kesküla meeskonna põhilibero jääb täna esialgu varumeeste pingile. Õuekallas lihtsalt mängis eelmises mängus seda võrda hästi, vaatame üle ka tema numbrit 3-1, eelmine mäng Selveri läks ja Pärnu poole siis Õuekallas vastuvõtu protsent 32 soolituse juures 59-0 viga tegi vastuvõtul. Kapten Raadikaga alustab mängu, nagu öeldud, siin mängus peab serviga riskima Pärnu meeskond, aga on küll Raadiku palling hea, aga veel parem on vastus. Tristan Täht avab tänase mängupunktiga. Ja tundub, et päris palju ruumi jäeti seal piiri Svansi poolt Tristan Tähele, et ei tea, kas see oli tahtlikult nii tehtud või lihtsalt ei suutnud korralikult tõste järgi ennast ära korrigeerida seal blokis, aga jah, Tähelt ilus rünnak. Mark Saru servimas on väga hästi käes pärnakatel esimene rünnak nurgast. Ja see punkt tuleb siit Pärnule ja midagi kohtunikult siin märkasid. Alumine kohtunik ja Kaarel Põldema siis näitas, et blokk võrgus ja 1-1. Ja Toomas Jasmin on hea meel. Ja tuju, see on õige. Tulebki nautida seda kõike. Ei ole ju palju seda hooaeg enam alles jäänud. Jörgen Varamõisa servioone taga. Küsin, kuidas vorm on, ütles, et vorm on tõusev. Hetkel servali langel. Aga klass on igavene. Jah. Tuleb juba nii palju klassikud poolt öeldud siia mängu algusse, et ei tea veel, mida mängu lõpp toob. Aga seis on 2-1 ja Selveri poolel servimas Matthew Aubrey. Vastuvõttu kolmik, Tammiksaar, Raadik ja Õuekallas. Raadiku vastuvõtt taas väga hästi olemas. Schwanz diagonaali väga võimsalt ja jääb veel pall mängu. Polo suunab üle. Raadik, kas siit tagaliini kuue peale tõste? Ei, keskele läheb. Peterson ründab. Jälle on Selveri mehed kaitsesal. Jälle pikk tõste tähele. Anitus seekord on kõrge. Raadik. Tammiksaar kolmese blokki vastu ja seal blokki ladvast. Toni Tammiksaar alustanud seda mängu nüüd küll väga hästi. Ja Toni kohta ütleks ka, et eelmine mäng siis alguses ikka tegi oma tavalist, et silmad kinni ja kõvasti ja palju eksimusi tuli sisse, aga mängu edenedes ikka väga parandas enda mängu ja täpselt samasugused lahendusi sealt ka nägime eelmine mäng, et tore näha, et Toni nüüd siin täna ka on alustanud nii nagu eelmine mäng lõpetas. Tammiksaar esimene mäng 7 punkti, aga miinus 3, teine mäng juba 16 punkti ja plus 3. Aubrey, oi, kuhu nüüd, oi, see sama Tammiksaar nüüd blokkis ei küll, ei tea, isegi diagonaali ei võtnud, et võttis seal Erko Varblast katsis ära oma blokiga. Ja siin oli rohkem kui pool väljakut, oli põhimõtteliselt Aubreyl ruumi, kuhu rünnata ja tõesti blokis praegu ei ole väga hästi pärnakad hakkama saanud. Jaa, kaugele jäi. Aga 3-2 Selver peal ja Tristan Täht servimas. Kas jälle Raadiku peale? Ei, seekord Tammiksaare peale. No perfekt, et on Pärnul käes olnud küll serv seni mängu alguses. Ja jälle. Ja nüüd tuleb tempos kõlus lahendus ja Peterson leitakse üles. Ja see on oluline, et hakata siin mängu laiali laskma. Et eelmine mäng ka päris palju unustati see keskelt see tempo ära. Ja tegelikult Toomas Jasmin sai siin kolmandas keimis eelmine kord kurjaks ka, et Parfomenko ei täitnud kindlat ülesannet, kus tuli tempose lasta ja karistas kohe välja võtmisega ka keimi otsustavates punktides. Nii et tore näha, et siin praegu hetkel laiali mängitakse seda mängu. Tammiksaar korralik palling, aga jälle korralikult käes. Puppart ründab ja kahesisse blokki ja Parfomenko väga kõva emotsiooni toel. Naudib selle punkti võtmist. Ja 4-3. Pärnu on peal ja oleme siin ka erinevates kohtades ja meediumites seda öelnud, et Pärnu ju kohati võib mängida väga hästi, aga see stabiilsus on nende nõrkus. Ja kvaliteedi märk on reegina, see stabiilsus saab näha ja loodame väga, et Pärnu täna seda stabiilsust jagub kauemaks. Tammiksaar jälle. No sellel meel on väga korralik palling olema, natuke madaleks jääb võibolla üles ja seekord, aga saab palli üle võrgu ja keskele ja sealt Andri Aganist läbi Petersoni kätte. Ja no see on see riski koht, et kui ikkagi vastuvõtt on Selveril hästi käes, siis kuhugi peavad pärnakad blokiga riski võtma. Seekord võtsid riski, läksid keskele ja ikka ei saa kätte. Ja kui sa vaatad seda duot Aganitsi aru, no sellist ei ole Eestis kellegile vastu panna, ei võimu ega bloki korrektsuse poolest, et see on üks relv, mida Selver TalTech kasutab kindlasti palju, kui on võimalik. Ja ikkagi ma vaatan päris sellist pühendumus selle blokile hetkel ei olnud kõikiga arvamise peale, mis Peterson läks, aga siit tuleb Raadikult viga. Andrus Raadik selles seerias seni avamängus 11 punkti plus 4, teises mängus 13 punkti miinus 1. Rääksin ka Raadikuga, et nagu ikka temaga rääkida tuleb ikkagi väikese naljaga. Ütlesin, et Andrus, et eelmine mäng mängita hästi, aga sina olid ikka miinuses. Ta ütles, et nii kaua kui meeskond mängib hästi, ma võin olla miinus 10 ka. Eks ta õige ole, jah, aga tundub, et ei ole klappi korralikult sidemängija Parfomenkoga leidnud Raadik, et praegu ka tegelikult kordust oli näha, et õla tagant pidi seda kahmama.
Švans ja nüüd lihtne, lihtne on see lahendus ja liiga lihtsalt antakse Selverile blokipunkt. Keit Poppart ja Mark Saru. Hetkel kahene blokk oli ees ja Švans oli liiga läbi nähtav oma raske rünnaku lahendamisega. Ja Švans, kui on nii oluline, et ta seal diagonaalründaja kohal saaks oma kõrguse pealt lüüa, et need tõsted peavad korrektselt talle olema. Ta ei ole harjunud nii palju sealt ründama ja vaatame, kas Parhomenko saab sellega hakkama. Et on siin päris kõikuv sidemängi ja mäng olnud viimased mängud. Kapten Aganit servimas. Tammik Saarel vastuvõtt olemas ja nüüd Švans pikki piiri. Ja auti läheb ja juba tundub, et esimene mõõd on Pärnul käes 7-4 Selverile. Ja esimene time out on Masjask, võtab aja maha ja meil on võimalus kohe ka Pärnu meeskonna pinki kuulata. Toomas Jasmin samamoodi ei ole oma blokki kvaliteediga praegu rahul, et kui on võrgust kaugele surutud vastane serviga, siis blokkis ei tegutseta korrektselt. Jah, see mäng on ikkagi laiem kui ainult üks element ja tõesti ainult heas servis. Selveri vastu täna ei piisa. Selveril servi vastu, et olnud kohtumise alguses korralik, kuigi tõesti pärnakad on õnnestunud servidega hästi. Aga nüüd see jätkab 7-4 juba. Planeeri Palling taaskord Tammiksaare peale, hästi on käes ja mängitakse sellist natukene aeglast tempo rünnakud. Peterson ründab, pall jääb mängu ja Bulo ise läbi blokki ja tulebki punkt. Ja on läbi nähtavad need tõsted, aga teeme siit tehnilise time outi pärast, mida oleme tagasi. Kronimek, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimek. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tagasi Tallinna Tehnikaülikooli spordihoones. No eile oli ikkagi siin saalis täiesti uskumatu melu. Mängisid siis kaks suurt ülikooli, TalTech ja Tartu Ülikool korvpalli omavahel. Püsteti selle halliga ametliks siis pallimängude rekord. 1200 pealtvaatajat oli saalis meeletu töö ülikoolilt mõlemalt klubilt. Oli siis mõlema ülikooli rektoritki kohal. Sinagi, Martin, tahtsid tulla 50 minutit enne, olid saalis, aga ikka ei lastu. Jäin ilma ikkagi, kuna parkimiskohta ei olnud siin 2 kilomeetri raadiuses, keerisin otsa ringi ja otsustasin teha siukse pärastlõunase uinaku hoopis. Ja ma tuletan meelde, et meil on Tartus samamoodi tugev võrkpallimeeskond, nii et TalTech ja Tartu klubide esindajad, pange mõtte kokku ja tehke samasugune üritus ka võrkpallis, palun ära. Ja siin võrgu kohal ei saa Mark Saru kerget palli maha rünnatud. Väga korralik tõste tuli sealt veel Andrus Raadikult. Ja pall jääb mängu uuesti Švans. Ja nüüd toob ära. Oobli kättest läheb pall lakke. Ja Pärnul väike šansid tekib. -2 vaid. Ja temporündaja Peterson tegi hea kaitse mängu. Läks see küll kohe tegelikult rünnakuks Mark Sarul. Aga seal Tross abistas pärnakaid ja said kaitsest ikkagi veel punkti. Et sellised asju on vaja, et siin Selver TalTechi vastu mängus püsida Pärnul. Ja Kristo Joosep Peterson servimas. Korralik palling, aga liiga täpselt tähele kätte keskele tõste. Ja Mark Saru loputab praegu oma mõtlemisega üle kogu vastaste blokkaitse. Ei ole mitte keegi ootamas seda, et nii võimas mees võib ka nii pehmelt palli puudutada. Tegelikult blokk päris hästi luges selle ära kahe mehega seal. Parhomenko, kui ei lähe blokki, tegelikult võiks need ise sealt üles tuua julgestades. Et ja väike siuke up siin Pärnu poolt. Pulo ja sees ja piiri juures või piiri peal, aga sees on ja Andrus Raadik ka vastaste kaptenina
näitab seda siin. Nii et 10-6 Selver on saanud selle vahe taas 4 punkti peale. Mida tähele panin siin, kui tehniselt time outilt tuldi, siis peakohtunik Erko Varblane kohe kutsus Puparti enda juurde, et vist tehti kiirelt selgeks ära, et täna siin mingid pilkude mänguks ja selliseks asjaks ei läheks. Pulo servib. Tammiksaarel on vastuvõtt olemas terav tõste ja liiga terav tõste Raadikule läks ja siit on Selveril juba võimalus plus 5 võtta Puppart. Õuekalas on palil kenasti all ja nüüd Švansi ja tõste jääb lühikeseks ja eksib Tom Švansi ja mulle tundub pärg hoomeku täna küll ei ole parimat mängu algust teinud sidemängijana. Ei, Raadikule tõste, mida ei olnud võimalik isegi mitte lüüa, pidi lihtsalt mängu jätma ja siis nüüd, no te viimane ei olnud kõige hullem siin Tom Švansil, aga no Švansi jaoks ei ole ka need nurgad veel päris need, mis olema diagonaalründaja jaoks peavad. Pulo jätkab. Korralik palling jälle kahe vahele. Raadik ja Tammiksaar lähevad lahku nagu abielu paar, kes enam ei saa aru, miks nad kunagi abiellusid ja mitte keegi ei võta vastu. Ja opapa ja me näeme väljakul Saarema meest. Siim Randanen tuleb platsile Tom Švansi asemel, nii et Toomas Jaskinil täna liiga kaua mõelda polegi vaja. Ja nüüd me näeme siis väljakul seda toredat harrastusvõrkpallurit, kes sellest aastast vana mehena esmakordselt Meistri liigas mängib ja täna siis näe, kohe töötab, Puloserit võrku. Jaa, 31-aastaselt siis teeb debüüdi siin kõige kõrgemas liigas. Ja kui Pärnu poolt vaadata, kes see jokker võiks olla, et mängu mingit muutust tuua, ega siis pingilt seal kedagi muud ei ole. Äkki Siim Randanen täna teeb väikse üllatuse siin. Ja on teinud ka päris soliidsed mänge sel hooajal tegelikult, nii et tõesti see areng on olnud meeletu ja mis näitab kõige rohkem Randaneni kvaliteeti, kas sa tead, mis see on? Nii, mis see on? See on see, et ta teeb soojendust paaris Andrus Raadikuga, kapten Andrus Raadikuga ja see näitab juba, et mehel järelikult ainest on. Juba see hooajaga tõstab jah 50% kvaliteeti, olen sinuga täiesti nõus. Puppart ja väga hea planeerin palling. Tammiksaar ilmselt mõttes viimase hetkeni välja, et kas see pall läheb auti või mitte. Lõpuks võttis ja eksis vastuvõtt on nii, et 14-7 ja esimeses keimis küll tundub, et finaali pääse on juba siluliselt paveritesse kirjutatud. Ja Tammiksaar on nüüd juba päris mitu korda siin vastuvõtuga vahel jäänud. 2 ässa löödud ja nüüd Puppart paneb veel kolmanda otsa siin planeerivaga. Õuekallase peale seekord vastuvõtt eemal. Raadik tsoonist 2 ja pall jääb mängu. No superkaitset on ka Selver seni teinud. Täht ründab ja targat ründab. Piki piiri. See on ebamugav pall ja ei tule kaitses piisavalt madalale see pall. Lenda plakke ja veel üks punkt. Siin oli nüüd näha, et kus kumbki meeskond trenni teeb. Polo samasugune kaitse. Täpselt ideaalselt nii, et plakke ei lähe. Ja Parhomenko, kes kõrges saalis harjunud, siis kaitse puude laes. Tammiksaar, Parhomenko ja siit Raadika. Aga see on põnev teema. Meil oli täna Kuldse Game'i saate lindistus ja seal tuli ka jutuks see lagi. Mihkel Sagar, kes on siis Taldeki mänedžer, ütles, et kaua me sellest laest räägime. Kõik teavad seda lage ja mis ta ütles, et Balti liiga finaalis, Tartu Bigbank ja Selver. Ma parandan siin kiilesti Kronimet liiga finaalis. Jaa, no ikkagi Balti liiga on ka tegu. Et seal finaalis 0 korda läks pall lakke. Eks tema väide oli see, et kõiki kvaliteetsed meeskonnad, kes keskenduvad sellel, nad teavad, et lagi on madalama, siis alati ei pruugigi pall sinna lakke niivõrd minna. Aga 6-8, kiire paus. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Selver läinud täielikult oma teed ja jälle kahe vahele, seekord Tammiksaare ja Õuekallase vahele. Ja no minule juba tundub, no okei, head servid on olnud ka, aga kui juba kordavalt samu probleeme tuleb, et kumbki ei lähe võtma, no siis tuleb vägisi lihtsalt kas või mõlemal minna sellele pallile alla. Ja siin on vastuvõtul on ikka kõvasti probleeme, et pärnakatel pakum välja 5-6 ässa juba vähemalt löödud, et kui eelmine kord oli see
kus vastuvõtt oli ja ei saadud rünnakut, siis tundub, et hetkel me ei saa sealt, vabandust, et ma ütlen me, ma ikkagi pool pärnakas, ei saa sealt esimesest elementist edasi kuidagi. Ja Randanen siis ühtegi tõstet ei saanud, vaid juba vahetus ja tuleb vahetus tagasi, nii et Svans on taas väljakul, aga tuleb ka teine vahetus ja Krista Rõun, Audentese gümnaasiumi siis lõpetaja. Marko saab... Vantsi kasvandik. Jaa, Marko käis meil enda nägu siit ka läbi, sellepärast on info hästi teada ja meeles. Tuleb väljakule sidemänge, nii et Parhomenko hetkel võetakse juba puhkama. Jälle korralik pallinga, tõesti Selver on ka super hästi servi löönud siin. Svans, pall jääb mängu, Podoosil ja ta Oobri lühikeseks jääb. Ja seal toob, toob veel Svans selle palli ära, Õun suunab üle, aga võimalus juba võtta pluss 11 sisse. Tõste nurka ja tulebki Tristan Täht, toob siit juba täna oma kolmanda punkti ja vahe on 11. Ja see on natuke kurb, et Pärn ei ole siit rohkem vastupanu suutnud osutada. Ja siin on konkreetselt 1-0 hetkel tehtud siin esimeses keimis ja... No mis viga on Polool neid palle ette mängida, kõik on hästi käes, saab laiali mängida ründajatel, kõigil on hea meel, hea tuju, saavad mugavaid palle lüüa ja no sealt vigu ei tulegi. Õuna tõste ei natuke madalaks Svansile, aga Svans reageeris kiiresti ja kuidagi moodi selle punkti hetke ära tõi, nii et 9-19 seistab lool. Servi vastuvõtte hetkel Selveril seejuures vaid 33%, aga rünnak on olnud 58. Viis ässa on juba ka löödud. Ja see annab meile ka statistilises selle selgituse, miks vahe on juba nii suur. Vanamõisa aga Pärnu pole servimas. Vastuvõtt Vahteril olemas, keskele läheb tõste ja nüüd kahene blokk töötab. Peterson ja Svans. Ja tundub, et esimene kohtunik vilistab üldsegi võrgu puute siin kas ründajale või sidemängijale Selver TalTechi poole pealt. Ja Andri Aganits oli ahveale rünnakud, käsi käib võrgus ära. No kui nii pikk käsi, siis on ka raske seda võrgust eemal hoida. Ja olen nõus sinuga. 10-19 Vanamõisa saab jätkata, aga kõigi mõtted on vist küll juba järgmises keimis hetkel. Läheb korraliku servi lööma ja tuleb välja ka Vahteril korralikult käes, Oobri anitab, palli jääb mängu Svans, aga ei ole seal korraliku mõtet sellel tõstel taga ja võibolla ei olnud hetkel ühtegi meest ründama minemas ja Pupart tagaliinis ja küll on lihtne see mäng, kui seda mängu hästi valdab. 20-10 ja kiitus ikkagi Andres Toobalile ka, kui hästi selle Selveri meeskonna vastuvõtuliin töötab, kui hästi blokk kaitse töötab. Need on need kohad, kus sa saad treenerit hinnata ja tema tegemisi trennides läbi hooaja. Ja aga panid sa tähele, kuidas Kristi Rõun nüüd kaitses seda viimast punkti mängis. Mees ei lastnud jalgu sirgekski ja see nagu näitab, et noortel võiks natuke seda tahtmist, kui saad siukstes mängudes mängu olla juurde panna, aga nagu tundub, et ta juba mõtles ka teise keimi peale. Ja 11-20. Ja kui mõelda, et kuidas mängijatel on väljakul olla, siis ega kommentaatoril on samamoodi, et kui ikkagi vahe on väga suur ja geimi lõpune on ikkagi oma jagu veel jäänud, ega meil on ka ülesõne, kuidas seda eetrit täita nii, et kuulel oleks huvitav, endal oleks huvitav ja nii edasi. Schwanz servib, Pupparti vastuvõtt väga ilusti olemas, Oobri pikki piiri ja no nii võimsalt lööb, et õuekallas sealt ei suuda lihtsalt pehmeneda seda palli. Ja Oobril on jah, tegelikult see pikki piir vasaku käega on ikkagi väga hästi käes siin ja on mõlemad suunad. See kanaal ja piir olemas ja no, kui nii palju ruumi jäetakse, siis kasutab ja Hoobri ära selle. Aga Toomas Jaskin kasutab ka oma teise mõttemise aja veel esimeses skeemis ära. Kõike väga õiged ja sellisel hetkel, mis sa ikka mehi nii väga kritiseerid, et siin tuleb anda energiat juurde, et proovime ja võitleme. Et selge on see, et Selveri kvaliteet on täna kõrgem kui Pärnu meeste oma, aga kui seda sellest mängulusti natukene leida ja tuleb mõni õnnestumine, siis on võimalik vaid selles mängus sees püsida. Ja tulevad kohe meelde Toomas Jasmin sõnad pärast esimest mängu, kus meeskond andis ilma võitluseta alla ja silmis seda tulukest ei põlenud, kus teine mäng siis jällegi tehti need parandused ära ja nüüd kolmandas mängus oleme tagasi seal, kus alustasime. Õuekallase vastuvõtt seekord ei klapi. Puloo ja siit Pupart võimsalt, aga palli jääb mängu Õuekallas, nüüd oli ise hästi all. Ja siin Selveri mehed võrgus ja Pärnule 12. punkt selles keimis. Ja täpselt selliseid õnnestumisi vaja on. Tugevad rünnakud kaitses üles ise punktiks ja siis punkt haaval vaikselt mängu tagasi. Ja äkki saame, Karl, täna siit ikkagi ka veel põnevat mängu, sest me ei taha ju ka siin istuda 25-13. Pigem mitte. Tammiksaar. No
kui niikuinii oli täna luba riskida, siis geimi lõpus sellisel seisul võivad mehed, ma julgen öelda küll, ilmselt täiesti sajaga lüüa ja silmad kinni ja loota lihtsalt, et see pomm õnnestub üle võrgu saata. Hetkel ei õnnestu, 22-12 ja Selveril siis seni suurim geimi võit selles seerias on olnud esimese mängu viimane geim, mis võideti 25-14, no, sarnasesse auku on minemas täna ka esimene geim. Aganits. Ja ei tule Tammiksaare peale ässja ja see geim on jah tehtud juba. No räägime siis pärnakatest sellise väikeste sulgudega või niimoodi. Igatahes Rene Teppan, kes mängis Pärnus tänavu soovas esimese poole, tema on nüüd Araabia Ühendemiraatide hõbemedalist. Nii et Pärnul sellest hooajast medalit veel ei ole, aga loomulikult võib peale Eesti meistrivõistlustel tulla. Aga Teppan ikkagi oma medalise kätte, nii et lisaks sellele heale palgale, mis seal Araabia Ühendemiraatides makstakse, on ka üks medal kaasa võtta Eestisse. Ja soovime ka siis Reneele palju õnne ja pane kõvasti edasi seal soojas. No kuigi Teppan muidugi endal omaselt kindlasti tahtis kulda võita, et Vaarun õbeda puhul suur pettumus, aga see on spordimehe olek ja ja meie oleme siin samal ajal jõudnud esimese game pallini avageimis. 24-12 ja Andri Aganit servimas. Teravalt üle võrgu tuleb Uuekallase vastuvõtt, jääb taaskord eemale. Svants suunab üle ja siit on kõik võimalused ära lõpetada, milline kaunis lahendus leitakse. Ei tulegi lahendust veel, imemoodi tuleb sealt blokk ja Parhomenko jääb blokki kinni. Ise läheb juba suunama teistpallise siin naljaga üle ja lõpuks tuleb vastus pulool. Ka sidemängijalt. 25-12 esimene käim on tehtud. See läheb Selverile. Loodame, et see ei olnud päris viimane sõna sellest seerias veel Pärnult. Teeme väikise pausi. Kroonimäkk. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naiste koondise suurtoetaja. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Kroonimäkk. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu.
tagasi me oleme Tallinna Tehnikaülikooli spordihoone on meid võõrustamas ja ronime ette Eesti meistrivõistluste poolfinaalseeria kolmas kohtumine põhiturniiri võitja TalTech Selveri ja Pärnu võrkpalliklubi vahel on jätkumas esimene game 21 minutit kestis ja 25-12 numbritega see Selverile läks. Andres Toobal annab seal peatreenerile veel plaksu Andri Aganitsale ja nüüd see teine game on valmis algama. Ja tõesti loodame, et midagi läheb paremaks, aga no numbrid näitavad ka, et kui ikka Pärnu oma rünnakut üldse maha ei saa, siis on keeruline. Ja siin on vastuvõtuks esiteks, mis jääb silma kohe, et Pärnu positiivne vastuvõt 31, aga ideaalne vastuvõt 5%, kui Selver TalTechil ideaalne vastuvõt on 44%. Plus Mark Saru alustab võimsalt. Plus mida näitab, kui lihtne on Polol täna mängida, siis kogu meeskond on plussis, kõik mehed on plussis Selver TalTechi poolel ja vastupidiselt Pärnu meeskonnal on ainult üks mees plussis plus-miinus süsteemis ja see on Kristo Joosep Peterson. Ja mis sa ütlesid ka huvitav asi, et positiivsest vastuvõtust Selver TalTech ründab 75%. Plus, nii et põhimõtteliselt, kui sa ikkagi kerge servi üle paned täna Selveris, on nii kvaliteetne võistkond, et isegi tegelikult Pärnu esimest keemist servis vähemalt esimese poole keemist väga hästi. Ikka oli Selveril perfektselt käes ja palid löödi ikkagi kergelt maha. Ja lõppkokku võttes Pärnu poolt 0 ässa, 4 viga, Selver TalTechil 6 ässa ja 2 viga. Ulo, Saar, kõrge tõste tähele, kavalalt ja targalt sealt blokki latva otsib. Pall jääb siiski mängu Pärnakad rünnakul ja nüüd Andrus Raadik. No Andrus Raadik esimeses keemis. 2 punkti, miinus 2. Ei olnud oma ülesannete kõrgusel. Vastuvõtul 2 viga veel tegi ka, aga nüüd alustab hästi. Samas rünnakul ei olnud hullu. Sai küll ainult 5 tõstet, 2 lõi ära 40%. Et siit, nagu klassikud ütlevad, on hea edasi minna. Seda küll. Andrus Raadik isega hästi edasi läinud ja juba servioone taha läinud. Täht. Pulo ja sealt Mark Saru auti. Kuidagi midagi aru nagu hoidis tagasi. Ja nüüd ei saanud Marks ise ka aru, et kuidas see juhtus, et selles liigas me ei ole harjunud nägema, et Mark Saru selliseid rünnakuid eksib, et on ta siit liigast, ütlen ausalt, minu arvamusel juba välja kasvanud ja sõnade kinnituseks läheb ka Prantsusmaale õige pea. Raadikas uuesti tähe peale. Ja sees, ja on sees, me saame kordus teha, aga tundus, et oli sees, nüüd on täpselt sama koht, mis eelmises keimis 3-4 korda täpselt sama koht oli siis Selveri servides sees ja Pärnakad ei võtnud vastu, nii et kuidagi täna on see eriti populaarne ja näeme. Ja ei näe hästi, aga Pupart küsis varumängijate käest ja kõik varumängijad näitasid sees pall. Et kui oma mehed ütlevad, et ka, et sees oli, siis järelikult oli sees. Ja siin see palling läheb out ja 3-3. No loodame, et ei kordu esimese keimit senaarium, kus 4-3 saime tasavägist mängu ja pärast seda Selver TalTech Alari Saare eelmise lõpuinterviu, kus ta ütles, et tahaks kogu aeg viienda käigu mängida, siis vaatame, kas mängivad. Ja vastuvõt Pärnakatel seekord perfektne ja Svans kaesesse blokki ja blokist auti. Ja 4-3 Pärnu on peal. Ja taas tegelikult see tõste jäi nii lühikeseks, et Svansil jäi ainult üks suund seal rünnata, aga õnneks lööb seda niivõrd kõrgelt, et sealt kätte ladvasse palli auti läheb. Ja Haganits ei jõudnud korralikult tähele kõrvale seal. Ja Vanamõisa. Väga hea palling, aga Vahtelil ka väga hästi käes ja siit tuleb punkt Tristan Tähele ja Selverile 4-4. Ja hästi kasutas täht selle ära, et siuke poolteist blokki oli korralikult, Peterson ei jõudnud kõrvale. Ja Selveril siis hetkel 6 mängijat on juba kogunud kas 2 punkti või rohkem. Nendest 6 ka 5 on toonud juba 3 punkti või rohkem. See juures siis sidemängija Pulo 4 punkti, aga Oobri kerkib siin siis selle rünnakuga ka 4 punkti peale, nii et 5 mehel on ka 4 punkti juba kirjas. Väga ühtlaselt jaotub see, ütleme, punktitoojate osakaal. Ja pärast seda servi tundub, et on 5 mehel ka S juba kirjas Selver TalTechi poolel. Nii on, Pulo või vabandust Oobri. Vastuvõt Pärnakatel olemas ilusti võrgu juures, aga ikka ei saada rünnakut maha. Nii hästi on Selveri blokk ees, uus võimalus jälle Selveri blokk ees.
Kuuleb nüüd Parhomenko veel kord sinna Tammiksaarele ja nüüd juba täitsa seina vastas ja kes muu kui Andri Aganis korjab siit blokipunkti. Ja tundub, et Tammiksaar iga rünnakuga, mis nüüd praegu sai, läks rohkem enda peale närvi ja viimase läks täiesti silmad kinni ja nii kõvasti kui vähegi tuleb, ei saa kõrgustega midagi seal koha pealt hüppab üles. No ja kui sul on seal Andri Aganis vastas, siis pikka pidu ei ole. Obri, väga korralik palling. Vastuvõtt võrgust veidi eemal, Svans. Ja Alari Saar neid palle jookseb üles ja siit Oobrile väga ebaõnnestunud see tõste, aga pall on mängus ja Selver saab kuue võimaluse ja hapsti, kuidas Puloo loeb nüüd. Ja 7-4, see on kaunis, see on sidemängija tarkus. Ja siin oleks võinud juba Erko Varblan natuke varem selle punkti ära lõpetada, kuna Parhomenkol oli siin noh, kindlalt kaks puudet, aga lasi poistel mängida, kuulame. Klassikasse ka. Kes nüüd välja lõikab? Aga see on äge. Eks siis Jasmi ütles, et pane ja siis Tammiks ise sai ka aru, et aga mul on ju mõtetu löök, kui ma seda siin löök edes seda blokki. Aga mida siis Jasmi ütles, et mõtlema on see, et julgelt peab lahendama, aga need löögid peab olema täpsemad. Blokki latva või blokki äärmist ohest siis välja. Vähemalt äärmise mängija kändest täpselt sinna tahtsin ma ka jõuda. Oobri lõpetab ise selle seeri ära, 8-4, väikene paus. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tagasi otsepildiga siin TalTechi spordijoones ja Matthew Aubry jätkamas. Jälle pikki piiri, Svans aitab vastavõttul juba ka ja kuidagi tuleb isegi rünnaku võimalus ja oppapaa, Peterson 5-8. Õnnega pooleks tuli see, jah, see pall sinna keskmisesse tsooni ja päris hea kõrge pall, et Peterson sai seda rünnata ja noore mängijana võttis julge otsuse vastu ja nii õnnestumised kipuvad tulema, kui... Ja Parhomenkolt päris hea pikali olles selline ühe käega tõste ka veel. Svans servib ja napilt audis oli see. Ja jäin ka pikalt vaatlema, täpselt meie joone peale seal löödi, et korra tundus, et kas äkki võttis ära selle, et kui lapikuks see pall sinna vastu põrandat läheb, aga pigem jah, tundub, et oli väike out. 9-5, Selver peal ja Tristan Täht. Täna Täht 4 punkti plus 4, seri vastuvõt 75, rünnak 57%. Raadikul vastuvõt olemas keskele, ei, tagaliini läheb ja... Blokkvõrgus. Andri Aganits noogutab ka veel ise siia keskväljakule kokku tulles, et hea olin. Ja 6-9. Ja Tammiksaar pane, nagu Jasmin ütles timeouti ajal. Vaatame, kas nüüd servijoone tagant tuleb ka üks korralik pauk. Ja tuleb. Saarel vastuvõtt, noh, perfektselt olemas keskele tõstepalli, jääb mängu ja nurka päris kiirelt ja päris targalt nüüd Pololt mängitud ja Puppart kohe oskab ka lahendada. Väga hästi Polo poolt, jah, et siuke raske pall paneb siukse pool kiire ikkagi alt ka veel, et kui ilusti nurka välja lendab ja Puppart saab sealt veel bloki vahelt ja antenni vahelt selle palli rahulikult põrandale toimetada. Ja Svans ei ole ka kõige osavam mees seal pikali alles kaitses, nii et ka see sai ära kaotada taga. Andri Aganits ja 10-6.
Palling on hea ja ei lähe päris ässaks. Viimase hetkel veel Lõuekallas saab käe vahele. Aga neid sise ja kui hästi kaitses üles mängitud. Joobri! Ja Varbra näitab, ikkagi oli blokki puude. Ja pärnakad ei appelleeri ka. Andrus Raadik ei ole see mees, kes kindlasti valetama hakkab. Ja ma arvan, et isegi 25-24 seisul see mees tõstaks pöidlet. Raskeks läheb. Ma ütleks, et juba on raske. Et siin võib-olla veel viimased hapnikuvarud, mis on alles. Et vaatame, kas suudavad nendega mingit imesi teha, aga ütlen ausalt, hetkel ei näe, kus seda võiks tulla. Aga lihtsalt väga lihtne palling. Aga ikka Pärna saadab auti ja Švans ründab. Ja pärnakad ütlevad, et siin oli blokki puude. Meil on ilmselt jälle režissöör Taavi Lüütsepp kõik maailma blokki puude, et kordused välja otsinud, aga vaatame, kas hetkel saame siit targemaks. Selle pealt nüüd... Ja oli. Ja kindlalt oli. Ja Mark Saru seisul 11-6, kui Andrus Raadik tunnistab üles, siis austusest Andrus Raadiku vast ole hea poiss. Tõsta ka käsi. Aga samas on jälle see, et kui teistest vastastest ju ka keegi ise ei tunnista, Andrus Raadik tunnistas siis, kui vilistati ära see blokki puude. Olen nõus. Et see on jälle see kahe otsa kasi, et ega Raadik ka ise ei lähe lepitama, et kuule, ma olin hästi õrnalt... siis blokki puute kätte saanud. Aga meil on time out ja Toomas Jaskin võtab oma teise mõtlemisaja selles teises keemis. Ja pean tunnistama, et ei kuulnud korralikult. Jäi kuidagi Toomas natuke kaugele sellest poomist. Ja sain siin tarka nõu ka, mis vahepeal tegema peab. Aga tegelikult oli keeratud põhja, aga mis teha? Järgmine kord kuulame jälle. 13-6 plus 7 ja Andri Aganits läheb servima. No kas tuleb veel? No ei ole liiga ootlikud, et pallikud olnud, aga töötavad. Jälle tundub, et liiga ootlik ei ole. Pärnul korralikult käes, aga palli maha ei saa. Paromeko nurka ja nüüd jääb juba Raadik kinni. Polo blokki ja see on natukene ka kehv märk ikkagi lõldinud. Kui kapten Raadik juba ei saa sidemängija Polost jagu, siis on apu. Ja siin on juba, ma ei tea, kas apu või juba vaikselt allitab isegi see värk siin Pärnu poole pealt. Et ma ei tea, kas oleks aeg äkki Toomas Jasminil seisul 6-14 võibolla. Nendele noortele meestele, seal on üks väga põnev mees või poiss. Pärnu pingil istumas, kes sooja lõpus siis nüüd siin Audentesest on tulnud Kaspar Timusk, et võiks talle küll anda. Mark Saru jälle vahepeal toob une silmast välja, ilus lahendus. Ja et võiks talle küll anda natuke kogemusi siin, et oma silmaga olen näinud, kuidas esiliigas Jeselneks on teinud temaga suurepärast tööd seal Audenteses ja on kõvasti arenenud hooajaga. Seis on 15-6, nii et kui eelmise keimi lõpus oli 25-12, siis täpselt sama radapidi läheb praegu seisuga ka teine keim. Aganits, Tammik Saar, nurka tõste ja Andrus Raadik nüüd saab ilusti rinnata. Harvad enne olukorras, kui para hoomeku ilusti suudab palli ette mängida oma kaasmängijatele täna. Ja ega ei tule ette küll, et oleks enne ühese blokki vastu mõni pärnakas rünnata saanud, et praegu võis olla esimene kord, aga päris pead ei julge panti anda sellest. Ma küll isiklikult väga loodan, et Raadikule ei jää see tänava nooaeg viimaseks. Sellel meil ikka kvaliteeti on ja kuidagi see lõpp võiks olla natuke ilusam kui see, mida me praegu oleme Pärnul näinud. Aga 16-7 ja aeg vaadata reklaame. Kronimekk. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank.
mängijatelt mängijatele. Kronimekk. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Teises gameis, siin näeme ka toredest Eesti. Eesti ütleme üldse, Eesti võrkpallisõbrad on. Nii et mina küll ütlen ka, et kui on ikkagi Eestis, vaatad mõnd mängu, tuled nautima, pane kasvõi Eesti koondise fännisärk selga, näitad, et võrkpall meeldib. Nii et see oli väga selline ilus moment, aga punkt tuleb siit Schwanz bloki ladvast, saab punkti kätte. Üks arvasi iluseid momente ka nendele meestele. Selveri vastuvõtt kerkinud teises keemis juba 75%, rünnak 64% ja Pärnu rünnaku protsent 22. Ja need on ebareaalsed numbrid, nende numbritega ei olegi võimalik mänge kaotada. Ja seal päät, vist oli auti ründamas, Pärnakud ikkagi võtavad kaitse selle palli üles ja uus võimalus Selverile siit Oobri. Ja see seis on 17-8. Ja kurb on see. No, tahaks natukenegi, et televaatajad, kes on sattunud seda võrkpalli vaatama ja kes ei ole väga palju vaadanud, et nüüd ei laseks ennast ära ehmatada sellest, mis nad siin praegu näevad. Et tegelikult ütleme meie Karliga, et see mäng on ilus mäng ja selles mängus võib ka põnevust olla. Ja ainus Selver ka näitab, et see on väga ilus mäng hetkel. Nii et vaadake Selveri väljaku poolele ja hakkab meeldima küll. 9-17, Pärnule tuleb punktit juurde ja Andrus Raadik läheb servima. Huvitav, mida Andrus Raadik sugune mees mõtleb, kui ta sellises seisus läheb servima. Kas ikkagi kaugel sügavalt sisimas ta usub veel, et see mäng õnnestub enda kasuks pöörata või on temagi kuidagi sellise kulgemisversiooni peal. Igades palling oli hea, Oobri ründab auti. No seal oli küll kogu maa ja ilm oli Oobri hetkel vaba ja Pulood super tõste ka, aga ei saa palli sisse. Ja see on hea küsimus, mida Raadik mõtleb seda, et teab ainult ta ise, et sa võid ta käest küsida, et mängijad on kindlasti erinevaid. On mängijad, kes annavad alla, on mängijad, kes mõtlevad, et peab iga uus liigutus peab siis parem eelmisest olema, et ennast tagasi mängu tuua. Mõni läheb vihaseks, mõni naerab. Ja Pupart tagaliinist Raadiku peale ja Pupart saadab tervitusi vanale sõbrale. No, Raadik kindlasti alla ei anna, aga ma arvan, et ta võib alla võtta. Selles suhtes, kui ikkagi hooaja otsustav faas, siis Andrus Raadik on parimas vormis üldis. Ja kindlasti. Ärme nüüd pealt päris noorugu ka lase Pärnu poolt, et pronksi kohtumine on igal juhul ju tulemas. Ja tänanegi mäng vähemalt üks game veel pärast seda ees on ootamas. Aru servib ja suurepäraselt seal kogu pink läheb palli päästma. Ja tuleb, ja tulebki pall ja tuleb üle võrgu. Pupart, Puloo, Täht. Ja sealt punktiks ja 19-10. No lihtsalt ei ole midagi öelda, Selveri kvaliteet on täna nii kõrge. Iga teine rünnak Selver TalTechi poolt ühese bloki vastu. No, Karl, tean, et ise ka harrastad võrkpalli ja usun, et sinagi lööksid seal pea 50%-ga neid. Tead, pean vastu vaidlema. Rannavõrkpallis tihti ongi ainult ühene blokk ees ja ei saa ka sealt mina tihti läbi. Nii et see ikkagi nõuab teatud oskust. Jaa, aga siin on meeter korda meeter, platsil ruumi rohkem. Sa oled optimistik, sa usud, et minul on seda tasetud kõvemini kui isegi vaata, et Pärnu meestel, aga ei ole. Oleme ausad, ei ole. Aga 11-19 on seis tablool ja servib Vanamõisa. Vahter, Puloo ja kui kaunite tagalits veel tuleb, viimasel hetkel mängib kogu vastase kaitse ja blokki üle, tuleb lühidalt siis. Lähedale ja lahendab. Praegu väga hästi näitas, et läheb kombinatsioon vahet mängima, aga tegelikult astus kaks sammu sisse ja sai põhimõtteliselt tühja võrgu pealt lüüa, et suurepärane kombinatsioon siin selvel TalTechi meestelt. Ja 20-11. Oobri. Jälle võimas palling ja Oobri on olnud oos täna. Mätju Oobri 9 punkti, rünnak 10-5, 8 servi löönud, nendest 3 on nüüd ässaks läinud ja 1 blokipunkt ka. Ja kui siin enne mängu ka räägiti, et Pärnu peab serviga riskima ja suruma, siis tundub, et hetkel on küll lihtsalt neid palle mängu pandud, et null probleemi on Selver TalTechi meestel selle vastuvõtuga ja sealt edasi mängimisega. Nii Parhomenkolt nüüd aru saamatu viga, et ei tea lõpuni, kas ta läks seda siis tõmbama või tõstma. Vaatame, kas on tagaliinis üldse jaa. Ilmselt viimasel hetkel sai aru, et ta ei tohi seda palli üle lükata sealt võrgust kõrgemalt ja tõmbas oma poolele maha selle palli üldse ja see juba näitab, et ei ole tegelikult mänguks võibolla valmis kõige paremini. 22-11, Oobri servib.
Varhomenko keskele ja sealt ilusasti Peterson lahendab selle palli punktiks. No Peterson ka ikkagi ju noor mängumees ja Pärnus tänavu saanud päris palju mänguaega. Täna 3 punkti, efektiivsnäitaja plus 2, rünnak 5-3, nii et täiesti korralik. Ja Peterson on aastaga kõvasti edasi läinud, et noh, blokk on see koht, kus võiks veel areneda kõvasti, aga eks neid kohti on teisigi. Svans ja nüüd on hea palling ja opa, tüüa võrgu peale Varhomenko. Ja Tammiksaar saab ka vahepeal nautida ja lust on nüüd vähemalt seda punkti vaadata. Ja kindlasti ilusaim hetk täna Pärnu poole pealt, et Varhomenko väga hästi ületuleva palli näitab, et võib hakata ise lööma, aga kohe hüppe pealt esimene puude tõsteks ja Tammiksaar tüüa võrgu pealt. No vaatame, kas hakkame neid ilusaid asju rohkem nägema. Ja täna on ka saalis mitu Kalev 68 Nõukogude Liidu siis meistritiitli võitnud mehi, kellele kindlasti esimene üles pakub alati suurt rõõmu, kui seda mängitakse. Seis on 23-13, hetkel kaadri väliselt saame öelda, et Andres Toobal kõksis jala ja rinnaga palli päris mitu korda ja see oli kohati isegi ilusam kui Pärnu mäng sellest teises keimis. Aga Tristan Täht 23-13. Korralik palling, jälle vastuvõtul raskusi, Svans kolmesesse blokki, uus võimalus ja seekord parem võimalus, tagaliini Straadik ja kahjuks auti 24-13, esimene keim oli 25-12. Kas teises keimis tuleb nüüd 25-13 või saab Pärnu veel mõne punkti? Jaa, aga keda mina Pärnu poolt kiita tahan, on Pärnu fännid. Seis on nende poolt vaadatuna 13-24, aga see vahva seltskond karjub isegi sellel seisul edasi. Ei anna need kunagi alla, et need on küll üks suur alustala Pärnu võrkpalliklubile. Jaa, kõva kiitus. Ikkagi Pärnul täna me teame, et nad ei ole favoriidid selles mängus. Nad on seeres ka 0-2 taga, aga rohkem trummimehi on täna külalisvõistkonnal Pärnus tulnud kui kodumeeskonnal Taldekil, kes on põhiturniiri võitja, nii et ikkagi Taldekil... Mina olen aus, see kogukonna ehitamine kulgeb vaevaliselt, et siin on millestki puudu, aga loodame, et läheb aja jooksul paremaks. Ja Puppart lõpetab selle teise keimi 25-14. Kiire on mäng seni olnud, teeme väikese pausi ja oleme siis paari intervjuuga ja kolmanda keimiga tagasi. Kronimekt, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest.
võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naiste koondise suurtoetaja. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Kronimek. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja me oleme tagasi, head sõbrad, ja Valdis Radionenkov, ehk siis Selveri abitreener minu juures. Valdis, lihtne, väga lihtne seni olnud mäng. Yeah, right now we're approaching quite good serve and it's quite difficult to play against us if they're playing a lot of high balls and with this kind of block like we have right now it's quite difficult to play against us, but let's see in third set if we're able to keep same pressure on the service line. Before the interview actually told me that what do I think that can people enjoy this kind of game as well? Can they understand that Selver is playing good? I don't know, what would you say for the spectators in this kind of one-sided game? I hope it's interesting to watch because we go with good power, also good defense. We can show even in this hole with these seals. So I think it's quite interesting to watch. For you anyway it is, but let's hope for us as well. So thank you and good luck for the third set. Thanks. Ja Karl Lilles ka, Pärnu abitreener taas meie juures. No keeruline on, kas me peame ikkagi ausalt ütlema lihtsalt, et Selver on paganama hea meeskond täna? Täna me näeme väga hullult. Serv on väga hea ja... Ja kui ma ütlesin siin enne mängu, et me nemad võrgus kaugel ajame, siis praegu nad saavad sellega hakkama ja me ei saa. Et keeruline, aga noh, selles suhtes kolmas game ja kadunud ju veel ei ole, et peab uskuma. Aga usute ka? Mina usun. Aitäh sulle, Karl, alati rõõm, edu! Aitäh! Tagasi sõna Martinile. Et Karl usub, usume meie ka. Ja mis jääb siin silma statistikas teises keimis, et tõesti Selver vastuvõtt on 70% positiivne, millest ideaalne on 40 ja sealt rünnak juba edasi läheb 67%, et ja sellist võistkond on pea võimatu pidurdada ja Pärnu ise siis ründab vaid 33%. Üks number, mis mulle silma jäi, on, et kui esimeses keimis Selver TalTech esimesest positiivsest vastuvõttus 75% ründas, siis teises keimis nad kaitsest üles toodud palle ründasid 80%, ehk siis kontrarünnakud said 10 tükki ja nendest 8 lõid ära ja sealt need vahed kõik sisse tulevad ka. Blokipunkte Pärnul 0 taaskord ja Selveril siis 13 keimis. Aga proovime siis Valdis Radionenkovi seda mõtet arendada, ehk siis proovime leida siin kolmandas keimis isegi kui selle ühepoolseks kujuneb neid momente, kus me näeme lihtsalt, et Selver teeb midagi väga hästi ja see on see põhjus, miks Pärnu ei saa punkti. Et selgi on see, et Selver täna mängib väga head mängu ja esimene punkt siit keskelt Mark Sarult ka just Selverile. Ja Siim Randaren on väljakule tulnud siis kolmanda keimi alguses. Tom Schwanz välja võetud, nii et diagonaalründaja kohal Siim Randanen ja ülejäänud mehed on jäänud samaks, aga ma kiiresti parandan siin. Tom Schwanz viidi, tundub tempo ründasse, et võeti vanamõisa välja. No näed, ja Uwe Kallas ka välja tulnud ja Allar Keskülla siis liberona nüüd taas väljakul. Jah, Toomas Jasmin, Pärnu peatreener, mingid käike pidi ette võtma pärast 12 ja 14 punkti keimis saamist, et on siia fännid pileti ostnud, muideks kaasa arvatud ka mina ostsin täna pileti siia tulles, sest et ei teanud, et pean siin sinuga jutustama hakkama. Et need, kes ostavad pileti, tahaks natuke põnevust saada ja loodame, et seda kolmas keim pakub. Pulo tõstab nurka ja Tristan Täht, 2-1. Nojah, ja nüüd ongi nüüd kolmandas keimis siis võimalik vähemalt vaadata uusi mehi. Tom Schwanzi tagasi seal, kus ta on kõige parem, ehk temporündajana. Randanen alati juba nagu öeldud väga humoorikas mees ja väga südamlik ja tore inimene, keda mõnev vaata, kuidas temal mäng õnnestub. Ja kes küll aga, no ei olnud täna Uwe Kallas ikkagi nii hea nagu eelmises mängus liberona ja kes küll nüüd siis meeskonna põhilibero tagasi väljakul. Kahene blokk Pärnul väga hästi töötab ja siis Polo juba naudib, blokki puude oli ka, seda oli kuulda igale poole. Ja 3-1 Selver peal. Ja peakohtunik Kerko Varblan nägi selle ise ära ka. Tom Svans teeb talle nalja küll Varblasele, et kuule vaata, sul piirikohtunik näitab, et kindlalt audis, aga tegelikult see oli juba pool naljaga öeldud Erkole. Ja Tom Schwanzit ka hakkasin kohe täna, kui enne mängu teda nägin eesti keeles rääkima temaga, nii nagu ikka. Meil on selline tava, et ma alati tulen sellise eesti keeles jutuga peale, see saab väga palju juba aru. Ja küsin, no kuidas täna on, ta ütles, et võrkpall on lihtne mäng. Nii et lihtsad asjad on tal selgeks õpitud eesti keeles, et võrkpall on lihtne mäng,
aga täna ei ole lihtsalt õnnestunud. Ja usun, et üks peapõhjus, miks ta sinna temposse tagasi viidi, on ka blokk, et Pärnu blokk aitsenud täiesti ümmargune null täna olnud, et minu sõnade kinnituseks. Täpselt nii, sellepärast ta sinna keskele tagasi viidigi, et natukenegi saada äkki õnnestunud puuteid vähemalt, et saaks kaitses neid palle edasi mängida. Ja sel aastal ikkagi just Selveri meeskond ise on ju tõestanud, kui öeldi vanasti või öeldakse ka tänapäeval, et ikkagi tempodega mängu ei võida, siis no Selver vähemalt Eesti liigas on võitnud küll. Vilistatakse hoitud pall siin Keit Puppartile, et tundus, et jah, rinnust madalamalt seda mängis, et see on see peapõhjus, miks aga Puppart mängibki vahel ja see õige vaatab. Kas liiga kauaks ikkagi kätte pidama? No liiga kauaks ei pidama natuke hetkel. Korra käis küll vaidlemas ära, ega seal pikalt vaielda ei olnud. Parhomeko, päris hea taktikaline pailing, aga Eesti Selveri käes. Oobri! Ja pall jääb mängu! Randanenilt suurepärane kaitse seal. Oobri! Või vabandust, mitte Oobri, vaid Puloo keskele ja Aganits. Ja 4-4, jälle me oleme esimesed punktid keinist väga ilusti punktis, aga nüüd sellisel momentil on läinud seni kogu aeg Selver oma teed. Vaatame, kas ka kolmandas keimis 4-4 seis saab saatuslikuks Pärnule. Mina enda ette mõtlesin, et ma ei hakka seda selles keimis ütlema, aga sa ikkagi otsustasid ära öelda. Jaa, Tristan Täht. Auti. No kolmas keim traditsioonilisest on võrkpallis see, et kui üks võistkond on teisest kindlalt üle, siis kolmandest tuleb see põnevus sisse tagasi, sest see, kes on kaks esimest keimi kindlalt võistnud, laseb natukene võibolla konsentreeritusel minna, aga... Ja kolmanda keimi sündroomiks me kõik siin võrkpalliringkonnas seda kutsume, et väga tihti seda juhtub, et kolmas keim vähemalt tasavägiselt läheb, kui mitte ei kaotata päris tihti. Aganits ja 5-5 jälle väga kaunis rünnaku lahendus Selveri meeskonnad. Puloo ikki ka on leidnud korraliku rütmi ja koostöö selle hooaja vältel kogu Selveri põhikoosseisu, kui ma julgeks nii öelda. Ja kindlalt siin üldse siin Baltikumis kõige stabiilsem ja ma arvan parem sidemängija. Selle minu sõnade kinnituseks muidugi ka Kronimet Balti liiga siis finaalturniiri MVP-iks valiti. Ja siit Parhomeko tagaliini Raadik ründab ja jääb nüüd Marksaru blokki kinni ja Selver on peal nüüd 6-5. Ja kui hästi aru seal blokis ikkagi Parhomenkot loeb, et kogu aeg on õige koha peal olemas, et kombinatsioon paipi tahaliini mängit, et üldiselt saab seal pooleteist blokki vastu lüüa seda kombinatsiooni, aga no aru on seal nii ilusti kõrval Puppartilt ja loeb nagu pildiraamatut. Aganits. On keskülel olemas ja ka Randane, terav nurk ja sees on Siim Randane, ta küll ise ei tahtnud vist sinna palli lüüa, aga tuleb ja 6-6. Esimene tõsta täna siin Siim Olavi Randanenile ja 1-1. Näeb uuesti nii terav nurk, aga tahtis, tegelikult tahtiski sinna lüüa Randanen ja näitab nurki, mida teistel võrkpallunitel ei ole võtta, aga Rannas selline cut shot ja 6-6. Franz. Saar, Puloo keskele ja Marksaru lajatab ja 7-6 ja tõesti ülitatult töötab. Kõik mehed teavad, kust nad peale peavad jooksma, mis tempoga ja kiirusele kõrgusel tuleb tõsta ja 7-6 Selverile. Ja mina tahaks küll isiklikult Valari Saart ka kiita, et minu arust ka on tohutu arengu siin Andres Toobali käeval teinud, et stabiilsuse mõttes just, et need vastuvõtud ja kaitses üles toodud pallid suurepäraselt on mees mängima hakanud. Raadik ja sealt vasaku käega ja Randarinil nüüd see puude läheb metsa. Aga näeme Mark Sarut ka vasaku käega ründamas. 8-6 Selver peal ja aeg on pausiks. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tagasi otsepildiga TalTechis ja kolmas game 8-6 Selver TalTech juhtimas. Kogu kohtumist ka 2-0 juhtimas ja
sidemängija prantslane Polo paneb palli mängu. Tammiksaarel hästi käes. Varhomenko keskele. Petersoniga ei jää pall maha. Tammiksaar ei ole hea. Tõste peab seal parandama. Jätab palli mängu. Randanen ja no. Kui sa lähed sealt Marksaru pealt lööma, siis aru ei jäta sulle palju võimalusi. Aga häid sõnumeid rannapolle maastikult. Kusti Lõlvak Martinsar on alustanud hooaega hästi Brasiilias challenge etapil. On siis võidetud uus meremaalase avamängus kindlalt 2-0. Ja kõige suure teine otsustav ring ootab ideesi. Ja ütlen siis veel rannavõrkpalli sõnumite lõpetuseks ära, et Liisa Remmelg ja Irene Ollas, nemad ka Brasiilias hooaega olid avamas, aga kaotsid oma avamängu siis... Meni Klannadele 0-2 täpselt. Esimene game 20-20 tegid servi pea ja pärast seda tõstel tuli selline tuul, et Remmelg ei saanud pallile pihta. No, vaatasin näed. Ise seda mängu algusest lõpuni. Aga 9-6 seisul on siis mäng jätkumas. Selver on saanud nüüd +3 sisse ja Pulo servib. Raadik. Varhomenko keskele nüüd väga hea kõrguse peale ja Peterson sealt lööb maha ka. Ja nüüd oli hea kõrgus täis sirutuse pealt. Peterson sai lüüa ja tasuks punkt. 7-9 ei ole nii põnevalt ühtegi keimi veel pärast viiendat punkti näinud täna, Karl. Ja 7-9 seisul härra Randanen servib. Opp, ja see oli selline... Valmist oleks kuuni lennanud välja. Nagu mulle üks tuttav mees armastab öelda, et lõi sputnikuks. Just, see nii peabki. Tervitame siis Tamar Nasserit, kes kindlasti meid vaatab. Ja Keit Pupart, 10-7. Kesküla, tõste nurka läheb ja nüüd, hoppa, Toni Tammiksaar leiab ka. Ja väga ilusa lahendus üles. No, Tammiksaar täna 5 punkti, efektiivsus näitaja nullis. Ja teises keimis 25% ka 4-1 ja tegelikult esimeses keimis sai ka 4 tõstet ja nendest 3 lõi ära. Et stabiilselt 4 tõstet keimis saanud, et natuke võiks sinna rohkem anda. Tegelikult Tonil on kõik need omadused olemas, et enesekindlust vaja ja no see, mis võiks veel enesekindlust anda, kui mitte servi äs. Et vaatame, kas Toni saab siit nüüd pakku tagant korralikult minema. 90 ja Tammiksaar jätkamas. Täna servi vastuvõtul Selveri mehed Saar 56%, Vahter 40%, Täht 67% ja Pupart 50%. Nii et võtta üks ja viska teist, aga ega seal meest, kes nüüd kogu aeg eksiks, sellist ei leiagi. Ja olen sinuga nõus, et nii on ikka tõesti nagu Tom Svansson ütles, et võrkpall on lihtne mäng, siis sellisel hetkel tundub küll, et see võrkpall ongi lihtne mäng. Oba. Ja aru, kui nüüd eelmine läks putnikuks, siis kuidas me selle kohta peame Apollo 2024. Ja siin tundub, et on võistluseks läinud, et kes kaugemale lööb seda palli. Aga Pärnu püsib mängus ja tõesti põnevus. Siin gameis on nüüd sees küll. Peterson. Hüppelt tugev palling. Ei, pehmeks jääb. Puparti vastuvõtt olemas. Tõste selga taha. Ei ole kõige kvaliteetsem ja Aubrey Auti. Kas olid blokinäpud või Barbara mõtleb ja vilistab ära? Ei olnud. Nii, piirikohtuniku kutsub nüüd enda mõlemad enda juurde. Svans on küll nüüd seal nii aus inimene, et... Ei olnud. Ei olnud. Tundub kordusest ka, et ei olnud. Ja mõlema piirikohtunikuga peab veel aru. Ja Erko Varblane väga mulle meeldib, sest nii esiteks. Alguses pikalt mõttes vaatas ka mängijate emotsiooni. Proovis sealt välja lugeda sissegi otsuse. Nägi ja sai aru, et see võib olla vale. Kutsus piirikohtunikud appi ja väga õige lahendus. Seda blokkipuudet hetkel ei olnud ja 11-11. Pärn on jõudnud liigi seisunud. Tõesti kiidame Erkot siin, et väga professionaalne lähenemine. Peterson. Vaater. Tõste läheb nurka, Tristan Täht ja jälle kaunit lahendab. Pärnu mehed teevad ka väikese sellise puntratantsu. Jah, kelle jaoks tants, kelle jaoks maadlus. Aga Täht on jälle täna olnud oma headuses väljakul. 7 punkti +5, rünnak 60%. Kõrge hea rünnak. Opsti Peterson jookseb sealt Tammiksaare maha. Et judos oleks hippon olnud selja peale maandumine. Randanen. Pupart seisab väga kindlalt sellel palil albu. Loo nurka Täht uuesti. Nüüd jääb kaheste blokki kinni. Ometi ei sealt enam Selverimäed palli üle ja suunata ei suuda. Ja 12 tasa.
No, vaikselt hakkame siit nägema siukest põnevat võrkpalli ka ja kvaliteetsemaid puuteid siin Pärnu poole pealt ka tulnud on. Juba päris mitu blokki on, et kui kahe esimese geimi peale üks vist oli ainult, siis nüüd vist juba sinul, Karl, on lai statistika ees, et peaks neid rohkem olema. Siit Oobrilt suurepärane rünnak, Pärnul täna 4 blokki, Selveril 6. Ehk siis 3 blokki on tulnud selles geimis, Pärnul. 2. 2, jah. Ja esimeses ka 2 on kandeks mulle. Et... Ja 13-12 ja Tristan Tähend Servios mees, kes siis mängib paari nädala pärast juba Nordi spordihoones U20 vanuseklassi Euroopa meistrivõistluste valikturniiri otsustavat ringi. Joosep Kurik, meie Sveitsis mängiv noor võrkpallur, ka on sinna tulemas, nii et see on päris tõsine koondis, kellel on väga selge eesmärk finaalturniirile koht tagada. Ja juba järgmine nädalavahetus laupäev pühapäev toimumas siin samas Tallinna Erikülikooli spordihoones väga suur ja esmakordne U20 vanuseklassi Eesti siis meistrivõistluste Final Four nii naistele, ehk tüdrukutele kui ka poistele. Ja seal siis muu hulgas laupäevasel poolfinaalide päeval peaks olema Ketter Jaani laulma tulemas. Jaa, Ketter Jaani tuleb siia esinema, et tulge vaadake noorte võrkpalli, Eesti parimad top 4 siis Final Four ja ka Ketter Jaanit tulge kuulama. Ja ma saan aru, et üldse on ikkagi Tarafleks maas ja sellest peaks see väga suur nädalavahetus laupäev pühapäev. Ja Postimees peaks ka ülekanded olema, nii et kiidame siin korraldajaid ja tõesti soovitame noorte võrkpallil ka silma peal tulla hoidma. Randaren jääb blokki kinni ja blokist auti ikkagi. Ahaa. Vaatame kordust, sest et siin Selver Taltechi mehed päris mitu tükki näitavad, et võis sees pall olla, aga vaatame, kas kordusest näeme. Ja raske öelda. Aga pigem oli block out. Pigem audis, jah. Nii et õige otsus tundub jälle kohtunikelt ja Raadik 13-15. Auti läheb see pall ja me oleme 16-13 seisul ning valmis minema taas reklaami pausile. Kronimek, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimek. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Me oleme, kas täna viimast korda saab näha 16-13. Küll see game on kulgenud suhteliselt võrdses taktis, aga Selver ikkagi pääsenud nüüd kolmega peale. Ja tundub, et nemad tahavad selle seeri ikkagi lõpetada nüüd ja praegu ära. Ei ole siin täna soovi seda mängu pikemaks enam ajada. Aga nüüd servimas kõik põhimõtted Selveril jätkuvalt väljakul. Ja see kolme mänguga lõpetada oleks päris oluline, sest et me teame ju, et teises paaris Võru ja Võru Parrus ja Big Bang Tartu vahel, et seal ei ole veel midagi otsustatud ja nendel igal juhul üks mäng on veel ees. Et lisapuhkepäevad kindlasti meestele mõjuvad hästi. Tom Schwanz. Ei ole täna liiga häid serve löönud, vaid 6 pallingut seni. 20 auti, nii et 7-3 nüüd auti läinud ja nii ei saa. Nii ei saa täna. Täna Pärnu seda võitu kätte. Schwanzi on vaja ikkagi igas elemendis, et Pärnul mingigi võimalus võita tekiks. Ja kolm asetust järjest Pärnul nüüd servi viga tund ja sealt niimoodi lähemal ei tule. 17-14. Ja Bulo. Keskülla. Võrgu kohal ja sealt Peterson jälle hästi istub. Bulo ise kaitses all Oobri. Suunab hästi keskülla, reageerib, aga seal ei ole hetkel kedagi jätkamas. Ja see mäng ongi nüüd vist tehtud juba. Ja need on need kohad, kus saad kaitses üles ja seal on vaja, et keegi abistaks sind. Aga hetkel tõesti ei olnud ühtegi sõpra, kes oleks aidanud siin head kaitset teinud Tom Svansi. Randaren välja ja sisse tuleb nüüd täiesti uus mees. Kaspar Timusk, nii nagu on see, ei. Ja on. See on see poiss, kellest ma rääkisin. 17-aastane peaks olema.
17-aastane ja 2 meetri pikkune. Ja vaatame, kas saab siis mõne tõste ka veel tänases mängus. Eelmises mängus Toomas Jasmin kasutas teda servi vahetusena ja julgen öelda, et sai oma tööga suurepäraselt hakkama. Kasutas 4-5 korda ja ainult üks viga selle juures. Et tundub, et on siuks spordimehe närviga tema puhul tegemist. Ja vasakukäeline. Vasakukäelis meed on alati ohtlikud ja siit ka kohe korralik palling tuli, kas saab uuesti servima minna. Väga hästi ja Pärnumäe tüüd ka blokis aitavad kaasi, nii et noor mees Kaspar Timusk võtab siit ka teise võimaluse servida. Ja aga nägid, kui hästi ikkagi Selver TalTechi mehed julgestavad need, täpselt need asjad, mis Pärnul puudu jäävad, et seal abistatakse üksteist rohkem. Ja Timusk läheb uuesti. Ja nüüd Vahtelil juba, aga ei ole jälle väga hästi käes. Oh, Priia nüüd, oi Raadik. Ei too seda palli üles, aga jälle tegi küsimus, seal oli kahene blokk, aga hirmus suur vahe jäi kahe mängija vahele sisse, et millest see tingitud on, ei olnud ju maailma kõige kõrgem, kõige madalam, no seal oleks... No see on kvaliteet, sealt ongi see tingitud, et võibolla ei julge korralikult Peterson minna ja keha Parhomenkole seal anda, et äkki poiss kukub eest ära või... No ei saa neid käsi korralikult kokku seal, jah? Ja siit tuleb, ei tule. Ja 20-16 juba oli... Oli võimalus ikki kahe punkti peale vahe vähendada, aga ei saa. No mina tahan täna ühte asja veel näha Timuskit ründamas. Mina ei ole kunagi ära Timuskit ründamas näinud. Väga korralik tõesti võrkpalli keha tundub olevat. Esimaa põhjul liigutus ka väga ilus, nii et kohe ütleme ära, et siin tulevikus sellel meil meistriliigas kindlasti minuteid jagub palju ja loetavasti välismaalgi. Ja siit Timusk! Madal on see tõste, ei saa sealt kõrguse pealt lüüa ja jääb ilmselgelt seal sellise tõste puhul ka Mark Saru blokki kinni. Ja 21-16, 4 punkti minna. See pall ei tõusnud Timuski peast ka kõrgemale, et täiesti kõrva tagant pidi kahmama seda. No loodame, et tuleb veel üks tõistaja Timuskile. Puppard servib, vastuvõtt on Kehv ja Timus saab nüüd hoopis raskemast olukorrast, aga vähemalt tõsta normaalsel kõrgusel ja auti läheb, aga aru saadav see, kui ikkagi ei ole kunagi elus süüvust meistriliigas mänginud, siis ja pead siin kohe hakkama lahendama ka raskeid palle, siis need ongi need koolina... See seeri on läbi, julgen mina ka juba öelda, et antke sinna Timuskile nüüd kasvõi mängu lõpuni kõik need tõsted, et tooge see mees vaikselt võrkpallikaardile, et las ta saab enesekiindlust järgmiseks soojaks ka või pronksimängudekski äkki on vaja. Tammiksar võtab siit punkti täna Pärnurööste tiivsem, siis 8 punktiga Raadik, aga tema efektiivsnäitaja miinus 1. Tammiksar lisanud 7 punkti, tema efektiivsnäitaja on 0. Ja Selver resultatiivsemad siis Oobri 12 punkti plus 6 ja Aru 10 punkti plus 7. Tammiksa servib. On olemas, keskele läheb Mark Saru ja 23-17. No on ilus vaadata seda, kui Mark Saru rünnama läheb. On kõrgel, tundub, et jõuab teha ka pausi ja vaadata, kus blokk on ja sealt veel rahulikult mööda see suunata. On plahvatust, on kõike. Aga Aru välja ja Joosep Põldma täna esmakordselt väljakule, nii et Tristan Tähe rannavõrkpalli paariline eelmisest hooajast saab veel ka oma servi jõudu ja ilu meile näidata. 23-17 ja Selveri pool olid juba tõusevad püsti, kas tõesti juba enne match palli sedasi? Kas nii kindlad, et kaks tükki paneb järjest? Vaatame, Põldma läheb. Aga ei. Veel mitte. Ja seal ma näen publikus on ka Tristani fänni sellise plakatiga tütarlapsed. Tristan, siis on joonistatud täht ja number 11. No võt, see on ilus. See on ilus. Sellised asju rohkem. 18-23 ja siin kohe loomulikult ära lüütse preisjörina suudab meile selle tuua esile ka oma kaamerameeste abiga. Aga siit läheb pall võrku ja me jõuame selles seerias esimese siis seeria võidu pallini. 24-18 kolmas keimis. Esimene mäng tuletame veel 3-0 Selverile, teine mäng 3-1 ja täna seeria kolmandas ja ka viimaseks jäävas mängus. Ja Puppart ja Saar juba lõid oma vahel plaksu. Puppart ikkagi komeed ja see Saandr on täiesti fantastiline. Aga viimane punkt mängime selle ka veel ära. Ja see ei pruugi viimaseks jääda, kui Pärnusid veel punkti peaks saama. Teppasse läheb madalale jääda nüüd siit taganit sise ja Svansi blokki kinni. Läks natuke odavalt seda mängu lõpetama ja Tom Svansi vastu ei lähe need trikid läbi. 19-24. Ja ütleme selle ka ära, et tegelikult ju Eesti spordipäev ei saa täna läbi.
meie jalgpallikoondis hakkab mängima võitluse eest EM-finaalturniirile, nii naljakas kui see ka ei kõla. Avalis lõpetab mängu ära ja mis on veel, Žalgiris mängib Baskooniaga korvpalli Euroliigas, ma saanud, pooled Eesti mehed on praegu Kaunase areenal ja või Žalgiris areenal ja nautimas sealset melu ja ka minul kodused vaatavad hoopis Euroliiga mängu telekas, kuigi võiks ju võrkpalli vaata. Aga täna on see aru saadav, tõesti palju huvitavad spordis toimub. Selver mängib tänavu Eesti meistriste finaalis. Tiitlikaitse eelmisel aastal võideti siis finaalseljas 4-0 Tartu Bigbangi. Kuidas läheb tänavu ja kes on vastane? See saab selgeks siis, kui teine seeria lõpeb ära. Aga meie veel lõpetame täna see mängu ühe intervjuuga. Seni sõna sulle, Martin. Jaa, vaatame siis kiirelt äkki statistikast, kas jääb midagi põnevat silma ka. Täna on täiesti kindel 3-0 seljavõit Selver TalTechile. Nii, Pärnu poole pealt resultatiivsemad siis kapten Andrus Raadikaga plus-miinus süsteemis miinus üks täna. Rünnaku protsent 44, mis isenesest ei ole hullu. Selver TalTechi poole pealt resultatiivsemad Mark Saru 11 punktiga, Matthew Aubry 12 punktiga. Kogu Selveri meeskond, kõik mehed on, ei, Alari Saar ikkagi väikse miinuse siia toob ülend, on kõik plussis, pluss 6 Valentin Bolo, pluss 8 Mark Saru, pluss 3 Andri Aganits, pluss 6 Tristan Täht, pluss 6 Matthew Aubry, pluss 5 Keit Puppart. Rünnaku protsent Selver TalTechil suurepäraselt 61, 7 ässa täna. Vastuvõtt 56% positiivne, millest ideaalne 41, et need on päris võimsad numbrid. Ja Pärnu poole pealt need numbrid ei ole kohe üldse nii ilusad. Lõpuks saadakse küll 6 blokki kokku, aga need enamust nelil tulevad siis kolmandas keemis, kus natukenegi saime mängu. Rünnaku protsent 35 Pärnul kõigest ja kui Selveril oli üks mees miinuses, siis Pärnul on kaks mees pluss, siis Kristo Joosep Peterson 4 punkti pluss 2 ja Vitali Barhomenko 4 punkti ja pluss 3. Kogu meeskond on miinus 5 ikkagi pluss-miinus süsteemis, mis näitab, et seda mängu ei olegi võimalik niimoodi võita. Nii, vaatame, kas Karl saab sealt ka veel. Tundub, et otsib Selver TalTechi poole pealt meeskonna kapteni. Ei, Puppart ja Andri Aganits vist on tulemas Karliga rääkima. Aga jah, teine seeria jätkumas. Seal on Tartu Ülikool Bigbank Tartu. Vabandust, juhtimas 2-1 mängudega Barrus Võru vastu. Aga nii, nüüd vaikselt sõna juba Karlile. Ja minu kõrval on kaks lõbusest tujus meest, võistkonna kapten Andri Aganits ja mees, kes juba 2 punkte enne mängu lõppu hakkas Alari Saarega plaksulema, et mäng ja seere on võidetud. Palju õnne teile! Aitäh! Kuidas maitsub? Väga hästi, väga magus. Aga ei, las olla. Täna tuli kõik jälle hästi välja. Me üritasime siin ka leida kommentaatoritena asju, mida välja tuua ikkagi just teie poolel. Et no kvaliteet on kõrge, siis on aru saadav, et täna Pärnul lihtsalt ongi teie vastu keeruline vist. Ma arvan, et täna me servisime jälle hästi, et mida ilmselgelt jäi teises mängus puudu ja tegelikult pärast teise mängu järgselt kogu meeskond ikkagi võttis seda nagu kui kaotusena, et selline hea äratuskeel, et aga õnneks me suutsime ka väga siukse kehva ja passiivse mänguga võita, aga täna jälle oli agressiivsed ja selge on see, et oma kodus on ikkagi mugava mängida. Keit oli näha, et kui see Balti liiga finaalturniil siin toimus, sa kuidagi eriti nautisid, et ikkagi kui on palju publikut ja palju kaalul, siis sinu mäng läheb eriti heaks. Kuidas täna oli? Ei, täitsa kenali. Teadsime, et on vaja võita, et pikemaks seda seeriat küll ei tahtnud ajada. Et jah, see oli eesmärk. Keda nüüd finaalis tahaks vastasena näha eelmise aasta tiitlikaitsjate olete? Kas pigem võtaks Võru vastu või Tartu? Väga vahet pole, kes seal tuleb. Näha on, et seal on seerias käib kõva võitlus. Et finaalis edukas olla, me peame kindlasti juurde panema, et nii lihtsalt me ilmselgelt ei saa. Mis sina arvad, Keit, keda sadaks näha? Ma pigem ootan Tartut, et kuidagi, ma ei tea, Tartu on parem. Parem vastane või parem võistkond? Mõlemat. Lõpetuseks, kas teie järgmisel aastal mängite pigem Eestis või piikate veel piiri taga? Kunagi ei tea, mis elu toob, aga hetkel mingi plaane pole tehtud, et
pole kuskilt küsitud veel. Meeldib Eestis? Ei, see elu, muu elu on nii paigas, et selles mõttes iga asja peale ilmselgelt ei jookse. Et oli küll siin mõned jutud ka siin talveperioodil, aga jäi minemata ka siis. Et aga iial ütle iial. Keit, kuidas sinuga? No ma ei tea, mul on passis juba see number nii suur, et see on juba mingi veteranide liiga seal väljas, kus ma saaks minna. Et, ei, mulle Eestis meeldib, et eks näis, mis tuleb top. Aga viimaseks oleks ikkagi ei jää, et me muidu me peaks hakkama ikka siin selliseid viimased mänge eriti sinu puhul nagu jälgima ja nautima. Et seda lubad, et järgmine aasta väljakul? Ei, viimaseks kindlasti ei jää. Ja, kuskil väljakul ikka olen, jah. Rõõm, aitäh teile ja edu juba finaalseireks. Aitäh. Ja kohe on minu juures ka Andrus Raadik, Pärnu meeskonna kapten. Üritsin ka Siim Randanini saada sinu kõrval, aga Siim kuidagi täna jutuväldist liiga palju ei olnud. Nukkeran täna, jah, või viimased päevad võibolla. Kuidas sa ise vaatad sellele seerial otsa? No Selver on, nagu me oleme siin nüüd igal pool juba öelnud, lihtsalt täna teist kvaliteetsed meeskond, sellega peab vist leppima. Kas sa lepid ka sellega või sina ikkagi spordimeena mõtled, et kõik on võimalik ja kõiki peaks võitma? Seeria lõppes 3-0, täna saime ikka normaalselt sisse, nii et olen nõus küll, jah, on kvaliteetsed meeskond ja nõus 100%. Mida Selver hästi teeb? Meiega võrreldes kõike meist paremini. Et kindlasti blokk kaitse on neil hea side, näeb, kuhu lasta laseb hästi jagab. Ja meie blokk kaitse on ikka väga niru. Et ja eelkõige see vastu, et ka täna jälle. Et see esimene game läks, et põhimõtteliselt me ei saanudki tegelikult mängu sisse. Et sealt kohe läks ja sealt me välja ei tulnud. Ja vastu, et on läbi hooaja meil ikka probleeme tekitanud ja on nüüd endiselt veel sellega probleeme. Ja kahju on see, et mentaalselt ikkagi me ei tule sealt nii-öelda august välja. Et täna jah, lükati päris sügaval kui algus meile see samune, et aga oleks tahtnud seda võitlust, et läksime teises keimis täpselt samasuguse jamaga peale. Milles need, ütleme, probleemid laiemalt seisnevad sinu hinnangul? Me oleme siin teleülekandes, me ei jõua kõike muidugi lahata, aga suures plaanis, et see Pärnu mäng tundub justkui, teil oli Teppan ka vahepeal võistkonnas, et no, kui sa vaatad nimesid, seal on tegelikult korralik nimesid küll, kes on Eestis välismaalgi hästi mänginud, aga ometi Eesti meeskonnast ikkagi seni olnud ooajal selgelt kõige nõrgem. Ma ei oskagi öelda, et jah, et nagu mehi nagu on, eks, aga tundub, et me oleme grammivõra ikkagi siis kehvemad kui teised, et teistel kuidagi jookseb paremini see asi, jah, et kui meil. Et täna näiteks meil ju igalt poolt, et mina ise, side, liberod, mõlemad, nurgad, mõlemad, teagod, et me ei saanud mitte kuskilt. Et ei tea, et kus on ja see on terve ooaegend selline, et pole õrna aimugi, et miks me ei ole seda ansamblit nii-öelda ühiselt käima saanud. Pronksiseeria pakub veel midagi, lähete seal täiega võitlema ja usud, et olete ühe mehest väljas? No kui ta ei pakuks, ma võiks minna siit kohe laeva peale ja Soome poole tultumata, et loomulikult, et ei ole vahet, meil ei ole vahet, kumb sealt vastu tuleb, et me peame ikkagi oma mängu mängima ja kuidas öeldes, lootma parimat või? Keit Pupart ütles, et kui tema veel välismaale peaks mängima minema, siis mõnda veteran liigat, et tal on manus juba selline, aga et jätkab kindlasti Eestis järgmine hooaeg. Hooaeg ei ole veel läbi, pronksiseeria on ees, aga tellesse need pronksimängud ei jõua. Mida sina enda karjääri kohta ütled? Me teame, et sa justkui mõtlesid, et see võiks jääda sul viimaseks, aga samas paganama kahju oleks Andrus Raadikut näha lõpetamas sellise hooaega oma karjääri. Oleks küll jah ja oleks endal kahju, aga praegu on päris suure tõenäosus lõpeb nii, et ma ei, noh, never say never, et ma olen siin juba varem ka seda vist öelnud et, ja muid asjugi. Et. Aga no vaatame, elame, näeme minu karjäär, noh. Pikalt Eestis, 11 aastat Pärnus, siis need mõned aastat Soomes äkki oligi. No, need esimesed paar aastat Soomes, et kui ma sealt sinu pärast kinga sain, et peale seda kusjuures ma olen mõelnud, et läks terves asi seal mulle alla mäge. Et seal Türgis läksin nirusti, et seal tulime tulema ja siis tuli kohe see Tuneesia peale. Seal see korona rikkus ära, et mis tegelikult seal mulle meeldis, oli kõik väga okei kuni koronani. Ja peale seda jah, Selveri jooaeg pean tunnistama, et oli ka hea, et see meeldis. Et. Ja siis jälle Soome, et no, seal oli ka tegelikult päris mõnus, aga lihtsalt sama koht jälle nii palju mänginud, et hakkas ära tüütama samad näod. Et. Igav oli kuidagi, nagu no, siin vähemalt on mingil määral uued näod vastas, okei, pupi on endiselt mõlla peal, et. Ja aga selline see karjäär on olnud, mitte midagi erilist, ma arvan. No ära nii ütli ka väga erine, arvestas kui Iljas veel koondisse jõudsid ja sealgi veel põhirolli kandsid väga tähtsates mängudes, aga kui võrkpallikarjääri läbi saab, mis sinust edasi saab? Oled sa juba mõelnud sellele?
ei ole ausalt veel. Ma ei tea, ma olen kuidagi selline liugleja tüüpi, et ma vaatan, mis saab. Et ma olen siia, ma olen niimoodi elanud, kuigi mul abiga sa küll surub, et kuule, et see ikka peaks midagi, aga mul on mingid mõtted võibolla päästamet midagi Soomes, et Koopias, kus ma elan, et seal on see kool, et võibolla sinna poole, et on nii palju suutud mind ära suruda, et kuule, et sa pead ikka tema mind ülal pidama sõnaga, et midagi peab välja mõtlema tegelikult, jah, et aga pigem ma ikka siukene 70-30 ikka niimoodi, et ma liuglen, et vaatame, et kuidagi on kõik, kas nüüd sülle kukkunud terve see nii-öelda karjäär või elu, aga kuidagi on läinud niimoodi sujuvalt, et kõik see Soome minekud asjad, et see oli kõik ju täiesti taevast kukkus sülle põhimõtteliselt. Mul... Kukkus ka naine sülle? Ja kukkus ka naine sülle, tervitus Elinale ka, et jah, tõsi kusjuures, et see kõik kuidagi on läinud ja vaatame, mis see elu toob. Sa ütlesid siis, et ega rahast ei olegi ära kindlustanud selle võrkpallikarjääriga oma elu või? Oho, no kuule, see on liiga lamenali isegi, juba sa tead ise, et võrkpalliga kindlasti, et siin eestlastest, kes see on olgu, kes on ära kindlustanud ja on õigesse kohta läinud mängima ja õigesse kohta raha pannud, ma eeldan, et on päris selles mõttes kõige... fiksum, no targem siis või mõistlikum Eesti võrkpallur, kes on õigel ajal õigeks kohta mängima läinud ja seal teeb oma asja ja ma arvan, et tal see sobib ja et tervitused olkule ka, et ta on kuidagi hästi ära sätinud. Aga Andrus, kuna see võis olla sinu mängijakarjääri siis viimane teleintervju pärast mängu vähemalt, siis aitäh sul selle kõigest, loodetavasti see ei jää viimaseks ajaks, aga kuna praegu tundub, et pigem jääb, siis suur aitäh sul kõige võrkpallisõprade Eest ja poolt ja ka minu poolt, et on olnud üks äge vend, kellega intervjusid teha ja keda väljakul näha. Aitäh sulle. Ja aitäh, mu karjääri allemäge viisid. Sellega me tänase ülekande kokku võtame Andrus Raadiku Pärnu võistkonna kapteni sõnadega. Järgmine mäng siis poolfinaalseeriates on laupäeval, kui Tartu Bigbank ja Võru võrkpalliklubi Pardus mängivad oma seeria. Neljandat kohtumist saab näha, kas see jääb viimaseks või mitte. Igatahes üks finalist on teada, see on Tallinna Tehnikaülikool Selver. Meie tänaseks siit lõpetame. Aitäh vaatamast ja kohtume taas.